Getangoro ku Joseph Kinanga Ondieki jende kaseni ya George yo minto chande kila matuka mange kurwo murugyo atarasira chochi ya rwalete eka murugyo yako agosira chochi siri ya rwalete chochi nabwata abana abaye balenge school umungino ye trobalenge na chochi balenge buya ngurwane balenga abana aba bone yikire umurugyo yo sirire chochi obweka orwalire yarwalete okugoroga asita ikonyara gutacha achikoriye ndagera iyo natebire aseri tukoria rero etimu ya Mochenu na Mochenu buna ikirega Adams iyo togotebia umweshimiwa Mochenu okoboko kwarambali liga kikura kiri yako bolete twakomente amina aigekeruo ngotangano kuruga na indu twanyorere senator uyibono umanye kikura kyekeruo Jones P wa kinyori ntolebe nyuma yao kurubono paka kale na kale onde bwensi orata yokonyo mumuroyo mokonye abana bae umwana araigorenge skuru ya sereti kwe skuru ya Kenyoro mbako murio etajo kwa matemu buya akagwa omuiyo yo muirete ali magwagwa na ali magwagwa tari kwa skuru matukonsi ekia no muiyo muirete yongo tebaiga ondi bwensi orata ke kokonyo mumuroyo ya mokonye asena mberi arwa na intu twatembera twanyarire ntori konyara asingenjo ndutweka banyene umuchoyo bwo komanyene iyolense yongo tebia monene agosesenie Adams ne timu yao ojo jije tokorore tukwane naye toko promise na kwa jikura jiria sante so kontekera nyamu yandi anomo bwone anyaliro muchande myake menge na arwaliro mwako no yosaba kuna karwarete kana arwara mu minone nerukande ndira gacha karwara matukabe makagasira aganti umuchando ino banyobwate nabondu warite nabana nimbwate bana mbare sukuru nabagwika mbare secondary nabagwika base warinde bamenya nacha kanyamusa mario ndo mukonya ogenda matukabere na ndoira na twara butane nimbwate burwere ko rubuanda namaguru naro narwarite Adams Machenwa nabachenti baye na bake nambi yamono asogocha osagocha kondora na ira nende semokwira na moira nebuya mwete we mwezi meiwa na tebira santi na ndandigireri na bondu munande na bonkubuka nabuka igo kingu chikonyora kango na nyora kanchara gachira kango ka kunemuka na inaga tunda bono no bondo munande go kene ngiyo keroro no guikaransa tu no kubuka no anyoro ndonko nya gatoke litukuria suka mwere sema bundu bwensi oranje gonkonya asina mbengo chikoba sekiro kyanyo oranje gonkonya nindu ari to kogoro gotakeire kuchikuru hari kwa chiwesa chinyinge uko uchikokora grafting intakeru urure mburembwate utakeire erusina disa intakere gokorwa ikoro munyagitari tenwe kichitimbwati sukuru ya bungirwe bana koigora bare kene ngiyo timati na kibara irane na sabire onde bwensi orarugo konya konde bwensi sina mbengo chikurwa ankonyo kiura nyore no tuara kiura tuare keriegeke nyasa na ogwa sisinia kenyare gonkonye seiti namba ya nere 07 28 42 97 88 namba ya nere 07 28 42 97 88 Getangoro ku George sakina yeke banda kongoro kwa eneli mecho chenge umweshimiwa Mochenwa oyo kurigyo buseneta bwa Nyamira county twakororere muna gwatarire gweta kisukuru tumeshukuru ega stoko rogokora na ende mbia mona sama abira ya kwaroro mwana George wacha bakenkeye bakwanira mangana igoro ya bana bare sukuru na ere buna arwarete twasabire nga Nyasaye na igoro mirango na aye na gokune ore buna ora musire gwetani abu na are ko imisa abantu baminda sobo amo gitoko genda 2027 digererio omonto oro muronge okoinyura abantu bakeground inside gabuna babachire abagoteba nga abanyaboronge kibarase serikali abantu abakogoka Mocheru twakogoka ira so buya bwao nande tokubwata sichukura tiganya sa 2027 ekerbogie tai ntokokorra ya tora korra Nyasaye gusini yetai amaene karotwa ikire kurwa bisi yomo sikemo jeno yo kurigyo baseneta twanchira nire kene ngomo gaka George na gwatobokong kurwo mongino ya musirerete urarwarira sama tukatari make ebintu ne binge naro bibure to musiko yo George
nonyo borwaire bomochandete obotaka boro omochio na obonene ekiara karo narikire nono omogondo oro enyomba niga ekorete omogondo nonya nase omong'ina ndoche enyomba ya omong'ina oria osirarete iga ere getacha mache iga emineti ng'a mogondo tokoreti ki toria nonya nase akobeka ching'eni taiyo naki kiagerire obisi ya omosike oyo mochenwa ngokonya tore obokonyi togocha twarwa ase chifanary families koreta tore chibando twareta esukari twareta echumbi twareta esabuni nabi twaikiria lakini ekero twaikira twanyorire chochi nabwata abana batari gochi sukuru abana abo batakeire basome abantu bari rende bare chiobisi mware korora mokonyo omogaka oyo chochi ekiare emechando abwate na emenene natakeire abana abo nonya ne school fees ebinto ebinge nona abana anyigwete bakare koraramo enyomba neyema abwate eri obosae paka gwareo abwate gotwara enyomba nonya na abana bakorara gose bona abanyakenyomba bono chochi otwarire omochando emenene oborwaire bwamwengeire noborwaire akorwaria na abana akoire esukuru omogaka omobaraka tari konyara komanya ne chinyeni chionsi chiamoborire naki twaikire buna obisi ya omosike mochenwa nonya tarase obisi twatemire twaikira na into twaenekirie ara ekende ng'a chochi naganeti obokonyi igo nonde bwensi oria otaete korwa obokonyi igo twasabire nonya ninto twatebire ng'a morore momokonye amaene nabarairaneria ng'a mbuya mono na Nyasaye nabakane mbuya mono. Nde oyo momuro minto naende tingonyara gokwana amange ngoire ng'a mbuya mono Mheshimiwa Adams gwatokoire ekone totanakorora twaraigure abanto mbari bakoboria oboseneta ntwana kobarora ntwana korora bakirishi babo lakini ntubona kwatangana wiko omochi oyo aye bono chikura chikoro bekwaira chionsi enamba yende onye bono igo tobwati toraegukera gokende tori obisi yende lakini gogotokonya iga oraegu ningi oratokorere namba eyemo twagosabire Nyasaye agosisenie akorende tonyare kobwaterana naende twakwire ng'a mbuya mono Nyasaye tiga agosiseni.